Lah tagak pulo, Da. Rancana, Diak. Bisuak ikua, Da. Ndak ado ikua suah doh. Ndak tanang se Uda mancaliak romandinya Uda nan manis ko doh, ha? Kok lah ka pai sajo Uda baliak? Indak, Uda indak ka pai doh, Diak. Atu? Anyo ka lapau sajo nyo. Manga ka lapau? Iyo, mali rokok lah sabanta. Eh, Uda lah. Iyo, tapi, Diak, iyo, ndak sanang se parasaan den di rumah ko doh, Diak. Pai ka lapau atau mangalasa? Iyo, pai ka lapau lah nyo, sayang. Cek urang, Uda lah mulai pulo batanda ka rumah jando di ujuang jalan tu, ah. Pikia saketek, Da, anak lah balimo. Eh, Diak, balimo, Diak, Da. Kato bajawek gayuang jan dicampakan. Atu? Ingek urang ka mandi pulo, Diak. Eh, Da, jalan pasa sajo lah nan dituruik, Da. Di ma lataknyo alua jo patuik, nan patuik-patuik sajo lah nan Uda alua. Jadi, jadi. Den alua, Diak. Uda. Tapi Adiak mintak alua nan patuik-patuik ka den alua. Yo, Adiak patuik den alua, yo den alua. Eh, Uda, urang bagarah se nyo. Eh, Uda. Indak, den ka pai lai. Urang bagarah nyo masalah satinyo tu, he, wak bagarah. Indak, den ka pai. Ya. Jan dituriakan darah paneh tu, Da. Uda birang-birang se ka awak. Tando awak nan ditinggaan, mangkonyo ndak buliah Uda pai dek awak. Iyo, Adiak tu. Uda baru se ka manga Adiak lah curiga taruih se. Itu kan tanda cinta, Da. Ngaratilah, Da. Ondeh Uda. Apo lai? Baa kok rasah sajo Uda. Den ka pai sabanta nyo, Diak. Baru ka duduak lah tagak pulo. Apo nan Uda pikiakan kini ko? Banyak dipikian, Diak. Antahlah, Diak, samak sajo hati denai ko, sampai-sampai indak tantu pulo nan ka den kato. Eh, eh, kama lo Uda pai lai tu? Tadi lah jarang pai, ma pai jo baru lai. Baa Uda ko? Den pandang-pandang, denai paratian. Jikok malam tibo, Uda lah ndak sanang diam. Ado-ado sajo ragam alasannyo, supayo bisa kalua dari rumah. Alun dima-dima, Adiak lah curiga sajo. Eh, mande. Tu baa lai. Oi, Adiak sayang, usahlah berang-berang. Kandaknyo Adiak kan alah denai turuikkan. Sajak pagi buto sampai sanjo rayo, denai bakureh untuak kito baduo. Diak. Apo juo dek Uda lai? Jan satiok den ka bajalan ko Adiak curiga. Iyo, arah Uda tu ndak tahu doh. Nan kecek Uda ka lapau, nan kecek urang subalah tu, Uda tadi ka rumah jando subalah rumah awak tu, ah. Nan ma nan patuik dipicayo dek Uda, nan ma? Kalau Adiak curiga-curiga, beko nyo buek bana lai, Diak, lai nak ka baa beko lai. Dek Uda, kejamnya dirimu, Da. Den ndak picayo, sabana indak picayo. Ka baa juo lai. Uda kini ko lah pandai bamain gilo. Diak. Apo dek Uda lai? Acoklah masalah ko jadi problema di rumah tanggo kito, Diak. Tu baa dek Uda lai? Nan dibutuhkan tu kejujuran, Da. Kejujuran. Iyo, den kan lah jujur, Ba. Indak. Sampai pabilo Uda ka sarupo iko? Pai ka lapau pulangnyo lah malam buto. Usahlah, usah manciracau juo, batambah sakik kapalo denai jadinyo. Dima denai indak ka marabo, tiok Diak, aden sagandiak anak se ko mah. Tu? Iyo, Diak janlah marabo-rabo. Beko tabik lo suga aden beko lai. Baa ndak ka marabo, jauah dah baru ko taruih sajo. Eh, entahlah. Antahlah! Den ndak picayo, sabana indak picayo. Buka baju lai. Uda kini ko lah pandai bamain gilo. Sampai pabilo Uda ka sarupo iko? Pai ka lapau pulangnyo lah malam puto. Usahlah usah manciracau juo, batambah sakik kapalo den nai jadinyo. Dima den nai indak ka marabo, tiok malam Uda tinggakan den nai di rumah surang sajo. Dima den nai indak ka marabo, tiok malam Uda tinggakan den nai di rumah surang sajo. Tiok malam, Deda. Apo? Uda tingga-tingga jo den surang. Nah, iyo, urang maliang ka rumah ni dah baa, Uda. Urang maliang? Ah, mano? Ma? Inilah barang yang ambiak tu. Apo tu? Yo, awak lah nyo nio baa Uda tu. Ah, itu indak rasaki Uda tu, Diak. Rasaki urang maliang. Antu ka baa juo lai.